Елордада жаңа жылдық кештер өткізуге тыйым салынды. Егер полицейлер жасырын іс-шараларды анықтаса, оны бірден тоқтатып ұйымдастырушыларға қатаң шара қолданады. Себебі қазір күн санап вирус жұқтырғандар қатары артып келеді. Ал танымал өнер жұлдыздары мерекелік кештерге бармауға шақырады. Сақтық шараларын жақсы орындап, мына мерекелер келе жатыр. Әсіресе жастар, бастарыңызды көп қоспай, көп жаңағы өздеріңіз бағалап, сақтанып жүріңіздер. Туған туыстарымызға, дос жарандарымызға, ағайын туыс бауырларымызға жанашырлық танытып, жаңа жылдық кештерімізді отбасында отырып тойлатқанымыз дұрыс болады деп ойлаймын.